Tha an sgeulachd Bùrn le Iain Mac a' Ghobhainn air a shuidheachadh anns a' chiad chogadh, ann an Cogadh nan Trainnsichean. 'S tha sinn a' faicinn dithis nàimhdean, Iain, Breatannach, tha fhios, agus Gearmailteach a' coinneachadh ri chèile. Chan eil sinn a' faighinn sealladh gu bheil duine beò eile mun cuairt orra. 'S dòcha gu bheil cuirp mharbh mun cuairt orra. So, tha sin a' toirt dhachaigh oirnn gu bheil sinn san sgeulachd a tha seo a' faighinn tòrr nithean a tha co-cheangailte ri cogadh, a' bhrùidealachd a th' ann. Tha sinn cuideachd nas fhaide air adhart san sgeulachd a' tuigse am beachd a th' aigesan air na comandairean a tha leotha fhèin mar gum biodh fada air falbh bhon a' bhatail. Tha sinn a' faicinn eagal, tha aonranas, tha cianalas, ach 's e am prìomh nì a tha tighinn troimhe, 's e nach urrainn dhaibh ceangal ceart a dhèanamh ri chèile, dìth conaltraidh air sgàth dìth cànain. Tha sgeulachd gad ghlacadh aig an toiseach, stad Iain 's an Gearmailteach a' coimhead ri chèile. Agus tha e a' dol mar sin, 's tha fhios agad gu bheil suidheachadh èiginneach gu bhith ann. Agus tha an t-ùghdar glè mhath air cumail air leis sin, 's gad thoirt tro shaoilsinn gu bheil iad rèidh ri chèile gus mar a dh'obraicheas cùisean a-mach fa dheòidh. Ach tha sinn ga faicinn an sin, tha gunna aig Iain, agus mar sin tha eagal air a' Ghearmailteach. Stoidhle a th' aig an ùghdar, 's e tha e a' toirt dhuinn sealladh air an t-suidheachadh fo inntinn Iain, sin rudan a tha a' dol air adhart an inntinn Iain, ach tha e cuideachd a' toirt dhuinn dealbh air a' Ghearmailteach, agus ged nach eil sinn a' faighinn fiosrachadh sam bith mu dheidhinn dè tha e a' smaoineachadh, tha sgeulachd air a cur ri chèile cho sgileil 's gun tuig thu cha mhòr dè na rudan a tha e a' smaoineachadh. Tha sinn a' faicinn Iain a' cur a' ghunna an àrna taobh, agus leis sin tuigidh sinn gur iongantach gun robh e airson marbhadh a dhèanamh. Agus aon uair 's gun dèan e sin, chan eil an Gearmailteach cho amharasach, agus tha sinn a' faicinn iad a' feuchainn ri ceangal a dhèanamh ri chèile. Chì sinn gu bheil truas agus comharrachd aca ri chèile às aonais cànain. Tha iad a' toirt tìodhlacan beaga dha chèile. Càis bhon a' Ghearmailteach, toitean bho Iain. Tha iad a' feuchainn ri bruidhinn ri chèile gun tuigse. Tha facail a' tighinn, fiù 's nach eil fealla-dhà a' tighinn am bàrr ann. Agus tha sinn cuideachd a' faicinn gu bheil an nì a tha seo, bùrn, tha e a' ruith tron an sgeulachd air fad. Bheirinn-sa comhairle oirbh a tha gu bhith a' leughadh an sgeulachd a tha seo, lorg a-mach a h-uile turas a tha bùrn, no rudeigin co-cheangailte ri bùrn, a' tighinn an-àirde anns an sgeulachd, oir tha Iain gus tìochadh leis a' phàigh, agus tha sin a' toirt buaidh mhòr air a h-uile càil air a bheil e a' smaoineachadh. Agus tha sinn a' faicinn cuideachd, 's e rud, tha e a' smaoineachadh air bùrn glan, sruthan aig an taigh 's rudan mar sin. Agus tha e cuideachd mothachail air rudan brèagha eile mun cuairt air, mar ceilearadh nan eun, agus an t-saorsa a th' aig na h-eòin. Agus tha sin air a chur a-rithist gun an ùghdar ga ràdh riut an clàr an aodainn, ach chì sinn gu bheil sin mar gum biodh cala-dhìreach an t-suidheachaidh anns a bheil iad fhèin ga faighinn fhèin. Tha daoirse acasan, tha iad ann am bruid a' chogaidh. Agus cuideachd, 's e fuaim nan gunnachan, casad fann nan gunnachan, sin a tha sinn a' cluinntinn. Nuair a tha iad a' feuchainn ri fealla-dhà a dhèanamh ri chèile, tha samhla uabhasach math, metaphor math aig Mac a' Ghobhainn air a chleachdadh airson seo innse. Tha e ag ràdh, choisich an dà ghàire còmhla, tarsainn air an talamh aosta, ach stad iad mu dheireadh an coinneamh a chèile nan suidhe air na clachan. Tha seo a' sealltainn dhuinn ged a dh'fheuch iad ri ceangal a dhèanamh, 's e nàimhdean a th' annta fhathast. Agus ach an uair sin a tha cùisean ag atharrachadh, tha an Gearmailteach a' cur a làmh, tha Iain ga fhaicinn a' cur a làmh gu pocaid cùil a bhriogais. Agus às a' bhad, tha an amharas a' tighinn am bàrr a-rithist, tha an duine seo a' dol gam mharbhadh, 's tha e a' losgadh, tha e fhèin a' cur peilear dhan a' Ghearmailteach. Ach dè bh' aig a' Ghearmailteach ach botal bùrn, agus tha tiamhaidheachd eagalach smaoineachadh an nì coibhneil a bha dùil aig a' Ghearmailteach a dhèanamh, gun robh Iain a' smaoineachadh gur e cron a bha e a' dol a dhèanamh. Agus a dh'aindeoin am pàigh a bha e a' faireachdainn, cha do dh'òl e deur dhen a' bhùrn, 's tha sinn a' faicinn am bùrn a' sruthadh air falbh. Mar a thuirt mi, liuthad uair a tha bùrn air a chleachdadh 's na dòighean anns a bheil e air a chleachdadh, tron an sgeulachd a tha seo.